La bella actriz de la pareja de Metos Demir Oguzan Kos, que se sentó en la mesa de bodas hace unos cuatro meses y continúa su feliz matrimonio, compartió sus nuevas fotos desde su página activa de Instagram. El famoso nombre, que llamó mucho la atención en poco tiempo con las imágenes que publicó una tras otra, se convirtió en la agenda de las redes sociales. La pareja de Demetos Demir y Oguzan Kos, que se casaron el 28 de agosto en Estambul con una magnífica ceremonia a la que asistieron sus familias y amigos cercanos, quedaron atrapados en las lentes mientras salían de Sesme por la noche. Hablando sobre su nuevo proyecto, Özdemir dijo: "Mi proyecto de serie de televisión con Eni que estará en el set pronto. También obtuvimos la aprobación de la segunda temporada de la serie digital". Hablando de sus planes de año nuevo, el dúo dijo, ambos tenemos trabajos muy ocupados. Por eso reservamos esta Navidad el uno para el otro. Todavía no está claro hacia dónde vamos. Te encontraremos si estamos aquí de todos modos. Aún no, la famosa pareja saltó a la palestra con la noticia del embarazo poco tiempo después. Volviendo al escenario con Selik Erisi y Erkan Saatsi después de muchos años, la cantante Isel Selikos publicó una foto de la pareja de Metos de Miro Guzan en su cuenta de redes sociales, acompañada de la canción, Baby, y agregó un emoji de corazón a la foto con la nota, Ven a ti. Después de este intercambio, ¿está embarazada de Met? Se han hecho comentarios. Sin embargo, la bella actriz respondió al reclamo de embarazo sobre ella con la rapidez del gesto. Özdemir negó las acusaciones de embarazo al declarar: "Es mi canción favorita de Isel, pero todavía no, en su cuenta de Instagram. Quería estar con su mujer". Recientemente se reveló que Oguzhan Kos rechazó una oferta de 1,5 millones de TL de TRNC y azerbaiyán para que su esposa Demet Demir subiera al escenario en la víspera de Año Nuevo. La cantante, que estará en el plató de su nuevo proyecto el 4 de enero, pensó que se verían menos por la intensidad, en lugar de subir al escenario. Quería estar con los Demir. Se supo que COS organizaría unas vacaciones europeas de cuatro días y saludaría en el extranjero hasta 2023 con Demetos de Mir.